E kaki māro tonu ana te Pirimia ki tāna i kī taurangi ai, kia kaua e whakarerekē i te pūnaha penihana kaumātua, ahakoa ka mate te Māori i mua noa atu i ētahi atu me te kore whiwhi i taua penihana rā. I puta tētahi pūrongo ā-ao i te rā nei e mea ana, kei te kori ētahi atu whenua o te ao ki te panoni i wā rātou pūnaha penihana kaumātua, He hanga rerekē hoki nō te āhua o ngā kaumātua i ēnei rā, otirā he nui rawa hoki nō te utu. You know, I think at the moment we have a retirement age at 65 which is consistent for everyone, but obviously we would love to see the long-term outlook for Māori be much more positive, and that's why the government's taking a lot of steps around trying to prove the health of Māori, which we accept have a lower mortality rate than for Pākehā New Zealanders. Hei tā John Key, tērā pea ka whiriwhirihia te pūnaha penihana kaumātua hei te tau 2020, engari me āta rangahau i ngā piki me ngā heke i mua i taua whiriwhiringa rā. Nā, e te iwi, kei te hono mai tō mātou māngai i ngā take Māori, a Keith Ikin, ki a tātou i Rotorua. Tēnā rā koe, Keith. Tēnā koe, Scotty. Me aha te taipakeketanga e whiwhi ai te tangata i te penihana kaumātua, e hoa? Me piki? Me heke? Me aha rānei? Ki au nei, Scotty, me waiho ki te 65, ā, me waiho mō te rima tau, mō te waru tau rānei kei mua i a tātou. I te mea ka taea e te kāwanatanga te kawe i tērā taumata, ka taea hoki i ngā, e ngā whānau te kawe, engari me, me, me āta titiro tātou i mua i te tau 20. Hei tā John Key, kāre he take o te whiriwhiri i te pūnaha penihana kaumātua i mua i te tau 2020. Ki te whiriwhirihia i mua i tērā, ka rihaina ia i te Whare Pāremata, koirā hoki tana kī taurangi, kei te tika rānei ia, me tatari rānei tātou mō te tau 20, 2020? E tika ana ia ki taku whakapae i a Scotty. Ko te wero nui kei muri i a tātou, kia kaua tātou e waiho mā te kāwanatanga tātou e tiaki i roto i ngā rā o te kaumātuatanga. Ko te tino mahi kei muri i a tātou, ko te wānanga me pēwhea rā te atawhai i ngā whānau ki te kohikohi pūtea hei whāngai mā rātou, ki te kohikohi rawa mō te pātaka kaumātua, ki eke ai rātou ki ngā rangi o te kaumātuatanga. Pea ō whakaaro ki te tatauranga nei, Keith, 19 o ngā Māori 20 ka utu tāke mō te katoa o ō rātou nā oranga, kātahi ka mate i mua i te whiwhi penihana kaumātua. He momo tautoko tā taua tatauranga i te whakaaro kia heke te taipakeketanga whiwhi penihana mō te iwi Māori? Ko tērā pea kei Ahitereiria tētehi tauira mā tātou, Scotty, mō te iwi taketake o Ahitereiria, ko te, ko te 60 te taumata whakawhiwhi i te penihana, mō te toenga o ngā iwi noho ki Ahitereiria, ko te 65 tau. Nō reira, mehemea ka taea e te iwi o Ahitereiria te whakarite tērā, tērā pea he tauira tērā mā tātou. Pēhea koe Keith? Keith Ikin nei, te tāhuhu rangapū o te Kuratini o Te Waiariki, e mea ana koe kia whiwhi koe i te penihana a tōna wā? A tērā tau pea? Tōna tūmanako e hoa, kua, kua, kua 25 tau nuku atu taku utu i aku tāke, nō reira, kei reira te tūmanako. Mā te kāwanatanga anō ahau e tiaki kia eke ai ahau ki tērā, tērā taumata. Me tēnā whakaaro anō hoki ōu, kia riro mā tātou anō, mā te iwi Māori anō, ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna e whakarite mō te taipakeketanga mā roto mai i tā tātou penapena pūtea i a ia tonu nei? Koirā hoki. I te mea kua nui ngā rawa kei roto i ngā ringaringa o ngā whānau Māori, kei roto i ngā koporeihana Māori, ngā iwi Māori, ka taea e mātou i roto i ngā tau Kei mua tata nei i a mātou te whakarahi ake i tērā pūtea, te whakarahi ake i ngā mahi tauhokohoko ki tāwāhi, kei reira te oranga mā tātou. Ka pai, Keith, pai rawa atu te whakarongo ki ō whakaaro, tēnā rawa atu koe. Kia ora.